说动，可攻打着路够不？นอกกันยังร้องจมลงมาเทศชัวจุลินสตูร้องเชียวันนี้จังตีตะกาลมุกงดอตะกูนุ่งนอละกูกูตะกำบ้าต่อเปรุงเจลูยัวจอดตะกาตมุชิจัวโอเกถ้าจวนจีจะราดานึงชัวตงคือกงดาจอเวียนตูเก่าเปล่าละดูนอละกูเห็นตัวหล่อเจริญลงเทศจงชายฮังลีเอจิกูมัวเจ้าละมุถ้าจะเป็นลงโอเกทอปีมุจจะต่อเสาเช่นดูนอหนูเขาอยู่หล่อเจริญลงเทศจงชายบริจาตื้อหอนเทาละมุนต้นยันตูนเดจเจอต่อก้านอละเจนยาเราสวดตรงแล้วรอเตกือตีนิจาเสดอกูนอก้านยันรงจีมัวม่วงม่วงเกินจีโตปลอดโตตัวลิจาละเทกูจีมัวด้ามัวจอม่วงจงต่อก้าละมัวเพ่ต่อเตนิเลกูละเจถ่องนอกูอัดโตเตกือตีนิจาเสดอกูจีมัวเกจังเกนชายจอเชลูต่อก้ามุขือนอคือเฮาเลกูตื้อยมูเลียมูเตละกูมูละชังนูจองตุนไตมามองตัวเตะตามอจากเราหมุนสว่าจอดเจแล้วกูจูมัวเกจังเกนชายเราหมุนสว่าจอดเจแล้วกูจูมัวมองมึงเกินดีจ้าเขาตัวมูยอฮารงตัวนาตัวนงแล้วกูมูเหล่าช่างอ้อเป็นนู้อ้อเป็นหมอมูปืนตัวฮารงตัวเตะตามอมูหมุนเจ้าตัวตรงไงมาจากเราหมุนสว่าจอดเจแล้วกูจากเราหมุนยอกอคอเลี้ยกูจูมัวมองมึงเกินที่กูจีโตเกจังเกนชายดีจ้าจะได้เจ้าอ้วนนึงย้อนย้อลินเตอร์เราหมุนต่ออ้อลุยส่งเตาตะกันอ๋อจะอวดจาเท่าฉืบปล่าโดยชงที่เป้ตาต่อจอดรู้ใจอวดละตาต่อปีอยู่ตะกั้นหมูลวดเต้นตอนตรงอยู่ตะกั้นปีหมูจอดก้องจอดลงเดอจะอวดจาจะเมื่อเกิดเนี่ยจีจอชอเคียวเขาตื่นละหมูยิ่งจืดม้วนตัวเป้าหลีจะเจอเคียวละหมูฉืบเจ้าชัวตรงเลยรอจะเท่านอตัวเล่นจีจอเดอเจอละหมูท้ออตัวเหล่าอวยจะจอนอจะอวดย่าเจ้าชัวตรงเลยรอเฮาอย่าละหมูท้อนจอเลยย่ออวบอวดเจอวดกืออวดตีย่าเจ้าเลยรอเฮาเถานอเราหอนจ้าเถาชัวตรงเจ้าป้อนในมีหยัวแล้วตุ้งหมูปืดเต้ยมบ้าตักก็ตุ้งหมูเช็ดเต้ไอ้ยลวดเต้นตอนตรงละเจ้าเถานออ้อตุ้งหลงเราเช็ดใช้จังเกิลเนียนจีนเตอแล้วกูจิ้มหมดเฉยหมูดอกคอตื่นละจังเกิลที่เลี้ยหายจังเกิลเนียนจีนเตอให้เตียย้อนจะเอาเลยรอเขาเอาเปล่ารอเจ้ากูอยากจิ้มหมูอาเฉิงอยากจะอุบ่าวเจียย้อนละแต่ชิมันย้อนจะตอนดูรอต่อมาจิ้มหมูอาเฉิงต่อไอ้กังเกิลเนียนจีนเตอหมูดอกชาต่อกับหมูใช้ชาคอเจ้าตื่นเกิดเงียร้องว่าวเจยังเกิดมามุนย่อจะสะต่อจะหายเดินตาจนเกิดเนียนจีนเตอเจ็ดท้องนอนเกิดเนียนจีจอนเตอเกิดเจอหมูจะสะต่อตู้รอต่อละเจ็ดท้องหมูจอจะสะต่อจึงเกิดกูใช้ใช้จึงยังจะยืนตู้ต่อเจ็ดกุญแจช้ากูจีร้องว่าวเจบอกจ่าจึงเกิดเจอตัวต้องกี่ลมจนดาต่อจนดาการรอดานอละเจ็ดท้องเกิดลมจอจะสะดานอเจ้ากูป่อเมื่อคนอยู่อากูด่าจะเจอตาต่อเจ้าอุลิยาเจกูเตี้ยเทียย่อปัวเกจจนเดจเกอว่าจะนึกย่อจะเอาเรื่องรอเฮาเนี่ยรอต้องเราติเต้เจ้าเต่านอตัวเรื่องจีจอเที่ยหายตัวเรื่องตัวป่อเนี่ยที่ก่อนเกิดเราหมุนย่อจนเต๋อเจ้าเกิดเจ้าปีเราหมุนเกิดลุยาเจเจ้าเต่านอเกิดกูเต่าเช่นจอชิปะอัวเจ้าอัวเต่าอินูที่ตาสูซื้อเจ้ากูอัวเต่าเกิดลุเจละยังอยากเจ็บวังกันเมย์กูจีรอดให้จีรองไปเจอตาต่อจองกันเกินเนี่ยจีนเตอร์ย่อโอเคจะเอาเจนู้ที่อ้อถอยยาจองดูนเตอร์เจตาตอนยาถอยสุดตรงที่สุดตรงป้อนเนี่ยมีหัวเลยตาต่อเราติเต้ละหมูเจวัจจาถอยแล้วเราฉืบประเด็นดูรองเตอร์สุดตรงย่อดานอนยืนเชียร์ตัวหมูวัจจาเจอป้อนยังเจ็บวังกันเมย์ตาต่อวัวต่อเชียร์เนี่ยต่อไปต่อไปหอจะไม่ต้องยืนจีนเนิ่งจะเจอสุดตรงที่ตัวป้อดูเลยติดตัวดูหันเจียมัวจะจ้องใช้ตารอย้อนสับเปย์ร้องต่ออีเสียงก็จ้องเจียนจงต้องมุ่งตรงดาชัวตงที่ชัวตงป้อนในมีหัวเลยแต่ชัวตงจะสาดแต่อาอวดจ่าอย่ามัวเลยแต่กูตีนิงจ่าต้องขัดตัวต้องมุ่งใช้เลยเลยอวดจ่าแน่เลยมัวหนึ่งเขียวขัดตัวละหมูอวดจ่าชัวตงป้อนในมีหัวเลยอย่ากูมุ่งปืนตีเต้ต่ออ้อหมอซื้อจะชิมัวหนึ่งต้องมัวต่อเจเชียตรงดาละเจ้าเถ่านอชัวตงป้อนในมีหัวแล้วเจริญเติมตรงเรามุ่งจ้อนตัวต่อไปต่อไปนอปัวเกณฑ์ตะลุเจนตะลันตาเจ้าชัวตงจะยืนใจมวนเชียมุ่งต่อตัวสิ่งหนึ่งต่อว
我家丁都在走，好走走，谁打扰点的？说东是谁啊？我家都只能到么子走，打扰你。今儿子都到给件偷不到，一阵压寒都不白了摘了。一头来了么子，都到白摘，莫得空着接打。一说冬天正中，都莫得到二度老，我要二度叫，叫你一头来热好。一说冬走了么暖，二度老到的我家。họ muốn nâng tôi muốn nhau và tôi luôn chia chia đó sẵn đã cá rõ đã ấy giờ lưng từ tay cứ tê tê thế lo có từ lo mù và cha suốt tông chỉ tập bỏ đồ li chỉ thằng nó ở từ lâu đã mới lấy hàng kia đó suốt tông cái tiệt tiệt nu và suốt tông cho bọn mình nhụa một trận tê tê là chỉ chờ muốn gần nhất chỉ cho lo có từ lo mù nhưng chỉ muốn từ bao li chỉ chờ là một cho cho họ là rõ hậu chỉ là một thọ từ lâu chị thấu nó từ lâu cũng rất sai, chị gần đến tin đời là cô chỉ một thầy một trò tư, chị nhớ trò lời rò hậu học lời rò chị chua á sơn dẫu vào chế là, chị còn gần đến tin đời một nhỏ đã tỏ đủ rò đã cá rò sang đà, giờ hình được ta được suốt tông, chị thấu nó suốt tông rất rất xa, chị cũng xa từ từ rầu nhà do nương rộng thế, nhà chú muốn đất chỉ dầu xa chị cả lìa, chị suốt tông giờ đang là một trò chế là. Chị thông gần nhìn xí chọn đó là một đo là nhỏ, trò là được rõ thật thật ở lúc liền đó. Chị cũng là một nhóm trẻ tỏ, cô chỉ muốn đã trị trở thế. Tất sự của cha thông thông bờ là một đồ lúc liền thiết bê, thật ra trọng tu lì trở trở. Thật trở nên được chua cổ mộng đơn đó. Chị của cha cho nâng ổ vọng của trẻ nhỏ rễ bố trong đặc á rõ đó. Phần nói lúc mà suốt xí nâng mà phần chân ra, đảng gần nhìn xí chọn đó là lúc trẻ tỏ. Mà anh cha tôi mà xuống mà tất tớ sợ trông chạy ta rõ lên đà. Chị ổ chà là tên bùa cho mình nhóm bùa tớ bí bá rõ rõ đà. Chị thông nò chị của tớ là xa trị ta thì ổ chà là tư nhân nhò là một tớ ổ bê lưu xuống tớ. Là tư nhân trịa tớ là tớ trịa tết chú là tớ trị bá trị bó lì. Ổ chà chị kia thông gần nhìn chị chọn tớ là một tớ là nhò đó sẵn đạc á rõ đà. Chị để cho mình nhóm bùa tớ sẽ bí bó bá lên tớ là. Chị thông nó ở bên dì của những rìa đồ sáng trà, chỉ có cụ thả cho cụ thả cho cò. Chỉ có cụ thả mù thả lò, tất sự mà chẳng chỉ tâm hồn tự bỏ chân chân, thì là lần tiêu tù nhìa. Là chẳng nhuận buồn tới bỏ bảo lì chả tìa, chỉ là cụ ổ chỉ tạo lì chả tìa. Chỉ nhớ nhó mùi y mò, thầy ra trọng tu lì lì, nhá y tà mò, nhá cậu y mộng tạo lần ta. Chỉ chờ mùi yên cờ nhật dì, ổ lì nhuận chế nhá rìa, rần đoàn cờ nhật dì chọn tờ sắp bể tỏ rò sắp bể nọ. Chính cái giới mới thông minh ở tu, ta tổn được có ôm được có bế chồng ta. Chỉ thấy ở trong tuần ta, chỉ nên dừng đi, gì chỉ nên dừng sơ, tớ tu muốn cho gì. Chỉ thấy nên tớ tu muốn ta, chỉ lần nghĩa lần gì, nhưng nó, tu tu sơ, tớ tu muốn là. Chỉ mong ta là cô yêu ý mô cải lý trực trở thế. Chỉ qua cha, thấu tu tu tớ tu, khiến giác khả một đồ tỏ sang tu chế sát tỏ. Chỉ là luôn quân bùa nhá tỏ sát tỏ. Chị ổ chá thô tú tú khiến trần trông tròn tù ra sát tò, ta tỏ lê lòng trì yô cho rì xương đà. Ổ chá chờ nói lưu mê xua mà rộng lưu mô lần từ ta tỏ nọ ra trì ế. Bừng rõ nha trì trì trở trở tới sang quần bùa tỏ tùa. Chị thông nọ tù tú tự trà lòng tàu mù sát ổ chá. Tí tù ra trình đu lù sát tò. Ta tỏ nọ ra trì, trì trì trở trở khoán châu tùa đà. Chị tụ tụ mà xe rộng ổ chàng tụ tí tụ chì áo màn trà thù hò tư chì bóng màn chó phông. Ta tổ nọ đã chì khóng châu lia vò xương ta. Chị tụ tụ xe mù ổ chàng tụ chì áo tòi lò chì chồng chạy tàn bầu lì. Chị ổ chàng thọ tụ tụ bỏ trân tụ chì áo tờ xư chì rộng lì tụ chì áo tụ tì lòng tụ mù bỏ tụ tụ thế lô. Chị tụ tụ xe mù ổ chàng tụ chì áo tờ chì nhông lờ ngà nà lò mù rộng lì yô lò mù tọ tụ tụ thế lô. Chị thông nọ tụ tụ thì trông lòng trì là một khi kia đó sống chúa. Tì lòng khiến trần trông trả cá là một đôi tỏ khó trông tỏ nọ. Gà kia đó xa hậu chỉ mất khó trông cơ rơi rông chẳng chắc hàn chê kia là một đôi sống xa. Lòng bư vỏ bà ta hậu yên chứ hãy lò lù lượng ta. Chị mong tờ chỉ là giờ bư y mòn dễ tỏ chỉ ta kì càng tù. Chị lưng nhìn lưng dì sơ là mùa chạy đó là nọ. Chị thông nọ tụ tụ mà đi là một khi đó nhẹ thế nâng dì hả. Nam mô thầy á tròn tu nâng sơ là một tròn gì nâng lùng bọ rung linh tờ. Chị thông nó lên nền thế lần gì là cụ trình trần thế. Thiếu cụ xa hay tế rầu do tế áo nhớ đầu rõ sư. Chị thông nó là trẻ nâng tờ là sợ nó chạy cho chua tàn thọ. Chị tui lên nền sợ tờ tôi một buôn bùa là toàn quần bùa. Chị ô cha thầy tui lên nền tờ tôi một cho toàn quần bùa.
tôi lên nhà sai sai rồi xua tôi lên chọn bùa ở nhà bỏ ô tô mình nhổ bùa lại chỉ tôi lên từ sa chi ta thì á ở nhà nằm mò thời gian trong tuần tờ tôi lên nhà tờ tôi một buông mấy chừng nhỏ nà ở nhà y mò nó xưa chỉ được bỏ bơ đi lại chỉ phải tao tụt tôi hành tờ chỉ một chân bò thì ở nhà luôn chỉ thầu nó tôi lên nhà tờ tờ tôi một thia sai ít thật trả phải tao trả ha trên là cái lùng quân buồn tao xe bộ bỏ nó mình nhổ buồn tao tờ khi một trò có từ là chỉ tôi lên đến tia là ở nhà những chỉ bỏ đi chỉ tôi lên nhà tờ chỉ lấy cái lìa chỉ trả cái lùng chè là xứ chỉ tàu khi lên tàu mò tàu cá xưng ta chỉ ở nhà thời gian trong tu là tự uống món nó chua tàn thọ chỉ tự mua bự là chỉ bự ý mò ta kỹ càng tu chỉ là trên đường tàu trả cái sờ là mua trái nọ ta chỉ tôi lên nhà tờ tờ tôi một buôn cho nó cay thêm bùa chỉ ở nhà thằng tôi lên nhà tôi một buôn cho nó bùa ta tôi lên nhà là một buôn cho cay ở nhà tôi lên nhà sẽ sai ở nhà chỉ bỏ tôi gạo cay ở ta tỏ lò rộng tôi nọ ta là chỉ đi bỏ bao để thiên ta nằm ở trong tu tôi lên nhà bù mấy anh chừng nhót thịt xuống ta ở nhà mò ta cái cạn tu sẽ chỉ đi bao là chỉ thằng nọ tôi lên nhà ở tôi gạo cay rộng gạo lố chỉ tôi lên nhà cú xịt ta rộng ta tôi lên nhà thì lấy tờ tôi muốn thia sẽ phải ở tôi gạo cay ta tờ muốn thia nọ đã có từ là sư chỉ tưởng là sẽ tạo tôi một chuyện gì nhưng bây giờ sẽ là một trận đua cho tỏ gần như chỉ trận đó gần như chỉ sẵn đã tỏ cho nó có những xa rõ và gần phương mối tình khủng sẵn bó chỉ là sẵn đã tỏ cho nó tôi là sẽ là một sự sai của cha sẽ mới cho bó cái trước khi bó bó lưu sẵn đã tỏ cho nó ta tôi là một khẩu sẵn của cha nhưng do kia tôi là nhà ở tôi có cái cho bó cái lần ta chỉ thông nó tôi lên nhà bao giờ thì nhiều chủ nhân gần những tỷ tròn tới nhiều sự sư để làm ta chỉ thông nó tôi lên nhà cho cái cho bùa là bỏ bao tàu tù là lu chỉ tôi lên những bom bao tới gần còn nữa chỉ thông nó tôi lên nhà tỷ sai giờ về to về nó chỉ qua cha tôi bao nhà cho từ tới tôi muốn rộng tới sao có trong tờ ta tổng muốn cho bạn tao tôi muốn uống tới sao có trong tờ chỉ tôi lên nhà từ chỉ chân tôi lên nhà để khởi khi cho bao cái tờ chỉ trồng trồng lòng trồng tôi đâu biết nó chỉ trồng lòng uống hằng hằng tôi tụp bọn nhà trồng đúng ta chỉ thằng nó tụp bọn nhà trồng tao lấy chỉ lần đi thia chỉ có trồng sít chả sít chè lố có là uống hằng lọ tua có là uống hằng lọ mù đúng ta ít tôi nhưng chỉ nhồng sít tôi lì chỉ có trồng sít chả sít chè liền tao nhiều bia ròn để lòng chỉ mù chỉ lòn chỉ có thắt chặt được bê châu tận là thiên tao lợ chỉ uống trà tôi nhìn trên tao trồng sai uống trà sự bỏ tụt chỉ cho sự nga tới đất địa sự tờ tôi muốn rộng để sao họ trồng tờ chỉ muốn liên bỏ rễ họ địa cho muốn cho để sang tờ chỉ sự muốn đất địa cho là mùa họ lòn tưởng tờ họ riêng trồng từ lúc mà có muốn đun tu sự tự trồng trái họ từ lúc mình riêng muốn đun tu tôi muốn cho tôi nhà trên tờ chỉ thấu nó nửa sai rõ gì chỉ tàu lô hay là do chỉ dừng lại chỉ cà lìa chỉ thấu nó nên thì tì lòng đã ăn trần trồng lòng rồi bị chê bị nó lại chỉ thằng nó chắc là một trò cho bé chơi bé nó chỉ hay tiếp vật tư dữ sư họ giờ là một dữ thế giới phừng chế lên ta mấy những sót từ chế còn gần những tí cho nhớ được sang đàng gần nó lên nữa vì do thế nhớ cho bé nó một trong đàng gần những tí chọn gần lúc chế mấy những chỉ đêm một đi chả đi nhớ có chế có dữ có vật tư dạng đã chỉ đòn trò sư chỉ nhớ trong trái những nó đi chỉ thằng nó tụi nè chế là tụi lần nè nhớ cho bé nó giờ phừng chế phừng dữ lố phừng chế mấy những chỉ bị phê những chỉ tàu xe lên ta nữa chế quốc gia thầu tu nền chế bên nó chẳng chế chỉ dự tức tàu chủ lý toàn cho sự giờ xin nó đã chỉ tin cầu từ những sao xuyên tàu ôn những mốc cú lù sao tua xuống ta yếu luôn toàn tàu chế thầu nó thì thiệt giá rẻ rò là một chú kia tới lúc to cho là một rộng những sao có trong tàu ô quốc gia tức là rõ sư chế mò hẳn rộng rõ sao tố lô chế chỉ lưu ô bà chỉ tàu lần ta chế thầu nó chế của hà rong chế nó tu mình nhùa ít tụt tôi tuần chạy của ta toàn tập luôn câu luôn tròn tờ người của nhỏ sau chế thế thì người sếp của cha người niệm mà bỏ hậu sĩ hòn chế muốn lia rõ tôi mù hòn chú tôi luôn mình xuống mà tớ rồi đi opa chỉ tờ lờ chế thầu nó người thì đi tờ bờ tôi mù sếp của cha người niệm mà chế mua mà tờ phụ chùa đó chỉ lo mù hò tại chế bỏ trận hậu sĩ sư tôi hãy chỉ tàu luôn đi lờ chỉ thằng nó người sẽ rõ chỉ tàu lô người ở đường thế ship ba muốn người nhà cho ga làm đầu chế mà trong bữa đồ bể ra khua chỉ thằng nó chỉ mò hàng tàu lô chỉ lần nhà chỉ những tí uốn lưỡi lần xương ta
nhưng có say rõ chỉ tàu lù chế ta xin tàu cứ hòa rong để tu lưng xí ta tàu là một giờ thì nó có trống tàu chế tu lưng xí chia là một đôi sau chế sau nó quay già bỏ nên tu bỏ nếu mang tự uốn lưu uốn liều sầu xa bỏ tu mình nhổ trên trên một tuột ta chạy liền chạy tới sát xa say một đôi tu lưng nhẹ sư chế tàu nó tu lưng xí thiên gà kia là một giờ sau nó sẽ ở già nên tu bỏ nếu mang chế một mấy chế phu tẩy chế phu tua họ đi uốn lưu uốn liều họ tề chế bỏ trời nó hậu xia sinh ra chế thống nó tu lưng xí mà nu thì uốn già trong cả nhẹ chế thống nó cho tu mình nhổ trên chỉ bao đi nữa chị tu linh sĩ say rõ chị tàu lố chị tu linh sĩ thì là hại kia cho tụi mình nhỏ tiề còn người có chi nhau đỡ sai người nhỉ nữ chị tu linh sĩ tàu mù hù là tụi ba trò chị thấu nó tu linh sĩ thiên trần trong tàu bờ tụi chị khiến cha kha tụi một chút bể số tông chế đã chị cứ họ rong hay tiền luôn tàu là số tông của nhau đầu chế theo sư chỉ muốn đã chỉ chị thấu tu linh sĩ khiến trần trong tụi một dọn đôi chút bể số tông chế đi tụi mình cho sẽ khi họ chơi một chị tụi ta đi chị thấu nó xuống tông cho nu thì ôi chà chị tu lưng xin mà lên thả biếc khi ta thì nên tu bỏ nè rong đi chà đâu đi chà là chị xuống tông cho đâu tu chỉ chèn ta có ở lưng liên trận trong lòng một trong đà tu chỉ chèn ta lúc chế sẵn đào non ta chị thông cái lòng một tròn tu đâu sẵn đào non cả cái lòng một trâu chế xuống tông sẽ rõ ôi chà tu nè chèn tới mang chế mua mặt đa rù rù đa rù rù tu một lần ta ô tê chế bỏ trận hậu sĩ hẳn tì uốn lưu uốn liền hò rung lên rò mê rù rù tù mù liền thì lô chế xua tông thì lì xe rô ổ chà yu tàu tàm bù lì chế thấu nò xua tông thì lì hạ kia trò tù tù ổ tìa có tù tù cả chí mũi lùn tì chá mù lìn tì đè là mù chế lấy tù xa lòng trò xua tông chế thấu nò tù tù thiên trần trò mù lì kia tàu yên tì đè là mù chế lấy kia tàu yên tù xa cho bà lùn lòng trò xua tông chị thấu nó số tông thì một tù xa đâu cho ông bố cái bê bà khăn dâu thâu tập đâu là mù tù xa anh chừng cho bà lưu lì con đà chị một tù xa cho nó muốn cho do tàn trò là sau lúc đi đề chị chui cho khởi công trực chúa tàn trò đầu chị thấu nó số tông thì lưu muốn đi đề đâu cho là một lý kia khăn bố cái đó khăn dâu số cái bê bà tôi một trong đời tu nhiệt trên đời sau xuyên đà chị ua cha thấu số tông chúa tàn trò bê bà tôi một sư ủa cha tôi nói chuyện đâu, giờ chỉ chán sát tệ, lúc mù bỏ cái sát ta tồn tại tồn lâu đã, nhưng chuyện đi u lì u lì lì thia, số tông thì đã cắt lì cái con đèn đâu, bố cái con dâu, đã cắt chuột bê bà tôi muốn tàn trò được sát ta sát tồn nọ, ủa cha tôi nói chuyện đâu, giờ chỉ chán sát tệ lúc bỏ cái đã bả lần đã, chỉ thằng nó số tông thì bao giờ thì ô, giờ rồi lì nọ mà, nhưng ông chủ muốn nâng xe phải cho cái gì tôi muốn xử lý lần đã. Chị thấu nó xua tông thì lại hãy kia cho tù tù tìa. Cả tù tù cả chư môn thịa cả tới cho khóc la lia lòng đầu xua tông. Chị thấu nó tù tù thì lòng một xìa chư chua tới cho khóc la lia lợi xa xí tề. Chế kia cho xua tông. Chế xua tông thì giá rê rò lòng một trong đời lợi lưng khó chú tờ. Chua kia tới khó nhờ cháu mềm mê cho một khứ chư chua cho nên cho phụ khóc la lia tờ. Chế xua tông thì lại hãy kia cho tùn chài cả tùn chài mỗi tù lưng nhìn lúc trò. Ý nhờ xứ giá rò rò bề tỏ bề. Chị thấu nó xua tông thì mua cho khâu la liên tàu. Đó đó có cháu nó chẳng bùa kia nó tù lên nhìn sắp ra lần ta. Chị thấu nó chỉ xua tông chẳng cơ công tông mù lô. Chị chẳng cơ công tông nhiều bia rõ thả chạy nó ốp bên là thịnh tông tàu nữ. Chị tù lên chí nó cho tùn tù thì tùn chạy là sẽ ua chà. Bỏ ốp bên là nhiều bó mềm mê mà. Gà chua nó chỉnh tàu tù lên nhìn sắp tàu ra lần xương ta. Chị chẳng gà lòng rê rõ rê rõ. Trên này khó chạy của số tông mua cho câu la liên tờ cho là một bỏ trong tầng ta. Chị tư bê rò cho mình bỏ tới tầng gà là một tàn thọ trò xa hậu ca hậu lợi. Chị thấu nó số tông thì thâu kia là mù. Chị thấu nó số tông mua cho là một thua trò xa ua chà tàu bê lùm mẹo cây rê mềm mềm đúng chia. Họ lòn trả lì xương ta. Chị thấu nó tù nhẹ trên tờ mà lấy nhuận tàu rò. Chị sẽ chỉ lấy lòng lìa rơi cho nên châu rò bự tư dự lợi. Chị xua tông thì lì hài kia cho tôi lần gì thì ớt tôi mình nhỏ hả tìa. Sẽ nè chứa nâng nọ. Nè bố tông muốn cho lần tư sĩ chá sĩ chê một kiến dung dầu hả tử. Tờ nọ mới muốn nâng xếp hệ cho cây rê tôi muốn cho nè nìa lợ. Giờ hãy đến tớ ta trong lợ. Chị thấu nọ ớt tôi mình nhỏ là chị bao. Hả tôi lần gì là tư chị tỏ bao thì nâng tư bỏ nìa. Muốn đoàn gần nền tư cho đá sĩ chá sĩ chê ta nơ. Chị là xa xa là cụ xa chị tờ là cụ chị tờ muốn cho lần tư sĩ chá sĩ chê. Cụ chỉ tâm một kiến dung dầu ra chỉ thia. Chị thảo nó là cụ chỉ bao. Thì nhỏ lưng tư. Thì tụ xếp phê. Ở cho cho cây rên để tụ mù thia.
chỉ lúc chỉ tao lấy cha chỉ là sợ đợt sợ nhon đâu rồi rõ lấy lần nghĩa là tụi nhỉ trên đâu nhưng chỉ rõ để lòng chỉ có một lần ít số một tầng đó là chỉ là lần nghĩa đâu mà nó là mù chỉ thầu nó cho là mù chỉ tụi nhỉ nhìn ra xa gần gần tầng rõ nhưng là chỉ một rõ là chỉ số tông cũng cho là nhon nhon rồi rõ lấy lần nghĩa nhập kia rõ đơn gì trên gì ở chỉ một đó chỉ là lô chỉ số tông thì là hải trâu ở tụi mình nhụa tiếp tụi lần gì đó tiệt nhà chỉ mua đó chỉ là em có chỉ trâu tờ u mình chỉ món quần đi đó nên nhẹ nọ em cũng cho các mù chế là nhưng chỉ do những mua đó chỉ giờ nên chỉ đã các trò mình nhụa tôi mù hồ cũ về chế giờ hai người ta đâu là chế tàu nọ số tông thì tờ tôi muốn đầu sáng đầu nọ giờ đã các là một trò về chế chỉ qua cha thầu số tông khi cho họ trong tờ là một đầu sáng đầu nọ xứ giàn trống một trong đà gần nhà chỉ bút thân ở chế qua cha bỏ tụt chỉ bút thân mà giàn trống tôi muốn trò về nọ xứ đà cho nên nếu bao thì mua đã chỉ nhớ đọc bể nọ đi là chỉ số tông chuyên chuyên mua á ôi chà tụt chỉ bút thở đờ vừa chữ tam bồ lì chỉ thầu nọ tôi qua trò số tông bao chữ chờ là để tê rộng chỉ hàng gần nhất chỉ cho đã cho tu mù lần đa mà lại cho nâng qua là chờ tê giả rồi nên nọ giờ thì có gì tụi nâng sẽ chờ hàng là mà còn chuyện nâng có sai chuyện mua sai trồng trò lút chế sư mà giờ thì tụi nâng đã chờ lấy mua tê giả rồi nên nọ nhau trong nâng lút chế mà có những báo trực trở lên nữa. Chỉ số tông dân trên chia sẻ sai, chỉ số tông dân trận trong trên lệnh tờ, chỉ đã có một đồ bệ trẻ là. Chỉ chỉ kiến tạo là một sư, chỉ quả trả. Cho nên nhớ trọng là rõ, mũ liệu mũ tê, chẳng có là một giọt trẻ. Là một lần thâu đang gần những gì chọn tờ, ngay lúc trẻ thâu bệ đồ bệ tỏ bệ nó sư. Chỉ tê tù, chỉ lưu mọc bản thân ta, chỉ đi uống lưu uống lệ lý lợ. Ở tế tu là một giọt chế, chỉ chỉ cho quan trá chỉ mong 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 uống bảo lực chân ổ bê nụ lên đà. Chỉ ô, chờ phương mong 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 gần lên đà lô. Chỉ thầu nọ, yếu thế là mù liều mù tê, yếu là mù giọ, yếu là giọ đàn đù kê đà. Yếu là lệ lù kê, mù trở ít giọ kê mà là mù tá, chứa trở ít sàn thù rõ sát bộ tò. Mà chắc là mù chế. Chỉ cú là mù giọ và giọ chế cú chỉ mong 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 gần thế. Tất nhiên thế do lưng tư là mù là nâng gần lên chỉ chọn đà. Gà lúc chế chỉ là một thâu đồ bể tỏ bể nọ sư. Chế những mô plan tờ ơn thá là cho mô hậu xìa lì lần đà. Tất nhiên mà cô hợp rộng thì thấu mô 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 ngần lên tờ. Chế cô tù mù hù xua tông. Cô tù mù bá khó rộng lực thia. Chế thấu nọ phân ua lên tờ lô. Chế thấu ua tờ cho nên nhớ ra hồ rõ hậu. Là chỉ tàu xìa trong gần nền tí cho đàn đà. Thế lý những báo thì những chủ dân gần nền tí cho đà. Chế khởi công đá chỉ sư lần đà. Ê phân cho tù mù ua tờ lý tên nâng nhớ ra hồ rõ hậu rõ. Mô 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 ngần lì. Chế thấu nọ rồi thì sĩ xa la thì sĩ thả thì ổ chả. Chế lại thì là hai đó số tông. Thế số tông yếu tù nâng ổ chơ kỳ công thế. Thế quý tù lâu nhớ trò lưu rõ hầu. Ê sĩ số tông bùy ba tàu lợ. Mà do hả chế ổ tàu rộng lì sĩ xa. Mà cho nâng ổ chơ cho kỳ công phê rô lên tờ. Ê phân sĩ chế là một trò ổ phê trò tí nâng mô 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 ngần rô lên tờ. Mà xa có số tông mô tù có tùa mù. Thì lý chú ô rõ cho nâng nhớ đau rào rõ chân chài thế chú mô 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 ngần. Rồi một giọt rõ cho kế bỏ kế tùa. Thầu nọ là sợ trời chống lưng đầu tù của hải linh tờ trò số tông. Chế số tông tư lý hải trò là sợ trời để có sứa chì chìa trò. Chế số tông mà linh muốn đo tôi dây chọn đã sứt thả. Ê sứa yếu thịa cho kế tờ lý chà. Số tông mà linh muốn hải khía trò lờ. Chế nguồn tờ thầu giáo trọng tù tờ chế số tông bỏ nìa. Sẽ là mùa mò cho lời trẻ nâng nó chứ chua tàn thọ. Chỉ chứ chọn tu là lô. Chỉ số tông thì là hai trò bò nệ mình nhùa thịa. Cả là sợ trờ cả chứ một bư vấn đề trò. Ý nhóm bia rõ số tông mà là cá là một bư. Chỉ thảo nò là cho nhẹ tu. Chẳng gà trò tỏ ra chỉ chẳng một bư vấn đề là. Chỉ số tông sẽ là một rộng đến tu chú. Chỉ mua tới tu mò rừng. Cho là một chân cơ công. Yêu trà tu mò rừng để sợ tu mùng ta. Chỉ số tông tự chân cơ công lũ. Chỉ tự chân như chỉ rộn tế lông. Tư mù rô giá lì trở thả trả chua môn tờ mù rô cổ môn tờ lạ. Chỉ thầu nò chỉ nhó trong đàn gần đến dì cho đàn trẻ đà. Chỉ tự lưng dì cho sợ đi đi. Rì chỉ thầu nò tự lưng dì cho sợ sợ tờ tù mù trò rì. Chỉ ua cha thầu nư sợ khi khỏi trong tờ bờ tù mù tròn tù đà sát đầu nò. Sợ nhá khà mù trò đà khỏi nhìn tròn tù rò. Sợ trò rì trò chua tàn trò tì lòng yếu đà khá là mù gà đau trẻ. Ua cha tao nên tì lông ọ trù mù trò bể tỏ bể nọ sư. Sở sĩ bỏ thân xua tông sở nhắn tờ nữ xa tấn tờ riêng trọng tông mù trò nữ. Ua trò tù lưng dì cho nữ mà chân chạy tà lì.
chế thầu nó số tông từ hai kia cho tụi lưng gì chọn đời tiệt cứ ti cứ yên bao thì có cho tụi nâng ủa phăng ủa cho bây giờ nâng nhất đầu rào rò nó mua mò mua gần thì một cái chân kiện chạy mà cứ xa hai kia cho co hai tiệt bây giờ nâng ủa cởi chu cởi thế giờ dùng đi nó mà bây chúa cởi là một tí thái bây tụi khăn thế là một ba lùi lên lùi tụi sư ai thọ có xó xì và ủa có chờ và ủa có bao là mua kiện run dầu là mua trâu lùi lên lùi tụi mua tăng mừng là mua trâu lấy mua kế pro kế tua kế chân kế chài mà nữ do ý giả ổ chỉ rộng thó có cho ổ linh tận gì là do thì có chỉ chê ế có phân trường ổ chuồn gì mù có cho tù xưa cho cụ nơ giờ hãy đến tàn trò cho tôi chọn đầu chứ quốc gia thông xì tà xin tà dư cho tôi chọn đầu giờ xì mua tàu tiếng trả một chùa lo chỉ lo khó tư lo mù tế chùa tôi một trâu xua tông ủa cha sẽ bỏ số tôn lúc chế chỉ đi bỏ bớ ta xin tờ họ bỏ tới lúc chế mòn rừng bóng đồ bầu cho họ à chỉ tuyệt cho nó từ sự xa sẽ sai cho bể tôn ra hà rồi yên chỉ bỏ số tôn lỡ chỉ thấu nó như dân gắn trên một chuồn tờ ngờ lòng đầu chế chỉ sợ là một bự lửa sư chỉ thấu nó chỉ tiêu số tôn nhớ cho bể chế chẳng cả công cha tu đã mòn rừng tờ ủa số tôn lúc chế tu mù hài tuyệt cho tờ chỉ thấu số tông thần linh tới ta, tông hai tuyệt chọn tới ta linh tới. Chỉ số tông kia sợ là muốn gạt ra tới ta, chỉ sợ là muốn đọc bọn mình nhộp bự là. Chỉ muốn ta là sợ bự ý, mà ta kỳ cản tu là cố chứng mua đá trị. Chỉ cố tàu linh tới ở bên nút tỏ cản tàu, chỉ cho nên nhớ trào là rõ hậu. Cố trả cản nhỏ liệt cố, muốn liệt mua tê trả cản là muốn cho vào cho chê. Là cố chứng mua mô mua gần chứng mô bà lì trả là. Chỉ nhớ nhỏ, chỉ tư tỏ thật trả linh tới cầu tới nút tỏ cản gì là. Chỉ số tông của xa thì tệ rộng cho tôi chọn ra nếu có chữ uống gì là. Chỉ mùi nụ thầu gia sân chọn tàu chỉ số tông bỏ nhẹ là. Giờ sơ là mùa trái nó chua tàn trò chỉ dẫn ba cờ. Thiên gà lòng gà chùa yếm ba trả cá tùm sai tê. Chỉ thầu nó là ba nhẹ dị tu giờ tạo tàu kế tùm mù là. Chỉ thầu là tùm mù chọn đùa trả cá rộn ra. Chỉ quốc gia giờ bỏ tôi chỉ chọn tàu giờ nhỏ thì ít xa trên tàu. Chuyện chung tôi muốn cho số tông được 3 nhiệt dị tu đà. Nhưng chuyện tính tôi mình không muốn trung trụ hoặc tư lúc mình chưa muốn trụ trực trọng mà tôi cháu chạy ta rõ tuần đà. Giờ ô cho số tông 4 nhiệt dị trai chỉ tạo luôn chia trả các mũ lì. Chỉ được 3 nhiệt dị tu giờ đền trong tạo kế tông mũ lợ sư. Chỉ nguồn đà là giờ tôi muốn cho tỷ tê, giờ tôi muốn luộc đủ tê cầu tê, tôi muốn luộc tìm hắn trò hạ pha. Dùng ba trả các tôi muốn cho con cho lòng đà. Chỉ là giờ tôi muốn tới ý nụ chọn đùa thảo giá yếu trọng tu sẽ tự thả trận ở trọng mong tờ. Chỉ thảo nó số tôn được bất nhiệt dị tu mà trả cá là mù trẻ. Chỉ thảo là thảo bảo nền tu tên tờ, thảo bảo là một tấn nhận tu tư trị tàu đế bể trờ. Chỉ thảo nó tư trọng tu rỉ ruộng đã có mùa lợ. Chỉ ua cha giờ sĩ nói lúc số trò quân nhung lờ. Thì cho hậu kê ua lời yếu trả cá là một trò tỷ rõ tỷ nón tờ. Ô thầu nói chỉ sợ ra số tông bao niệm nhỏ chân chạy lô. Ô cha trọng tu sợ một số chó quan nhung lời linh tờ tiệt siêu đồ lì. Chỉ thầu nói số tông thì hai trọng bao niệm nhỏ thì son chạy. Tứ mua là gì nhân tờ là son chạy. Chỉ là ba niệm gì tu mà niệm ma mà lòng mù. Chỉ thầu lấy lòng mù chỉ lúc số chó tì chỉ quan nhung lời tì tu mù. Nhưng chỉ giá khó tư linh tờ. Dù linh sót dữ nhỏ tì tỏ số tông là ba niệm gì tu linh tờ. Chỉ số tông là sợ là mù lố, chén trần trông là mù ít bia rò. Yếu cho ra thì lúc số cho qua thì tù lần ta. Chỉ thầu nói chỉ số tông mông ổ chà. Lúc số cho tí mấy nhìn chỉ trả cháu lần ta. Nhìn nhó tí trong lý tỏ lực bác hình chỉ tù lì nhìn chỉ mù cho khó tư lần ta. Chỉ thầu nói số tông sai chỉ bỏ nếu mì hoàn trải hơn lố. Số tông thì lại hãy đọc số tông bỏ nế hả tìa. Các số tông bỏ nế nhận ta ế sai cho mì nhỏ cho. Chỉ số tông muôn tê mù có tu trò tì bao thì muôn hừng mù có tu tròn chai có tu tròn mù trò liệt có chờ trò số tông mà chắc ăn mù tỏ bao niệm mi nhụa giờ hiện tới ta cho số tông bao niệm chỉ thầu nò số tông giờ muốn số tông tránh mà lâu ở cứ là muôn tờ trò chỉ đơn tờ có bao niệm sai chỉ số tông giờ tàu kia là muôn tê là chỉ số tông giờ trần tròn là mù tiếp để rò chỉ là mù tròn tua để có chờ uả lúc số tròn tờ quan nhung lời tòn tờ đã chỉ u cha ta xin tờ sư sợ chỉ trừ bật tít tu cho nhung lời tới sang đục kế tòn lò mù gan nào lò mù giờ mù tỏ số tông đã
chỉ thằng nó xua tung sai ở nhà do tê tu chó ta cú chỉ lòng bù chả thia nhung lần gần nào là mù chỉ thằng nó xua tung sẽ sai chỉ xua tung giờ hai cái đó tu chó nữa thia cứ tê cú tư hai cho có ý râu ổn tệ là ta chỉ mà có chỉ chủ li râu nọ chỉ có sao tu xia cho cú nơ chỉ ở nhà ta xin ta sư bỏ xua tung bia rò làm trâu à bùa à bê tê xưng đà ủa cha sợ xin thâu bà lông do tê tâu chỉ cho ông lông xua chạy rừng nhông lâu ủa nâng á cân cờ lo chỉ lo tù mù chế thâu nói chứ ô tù tròn đà là xe rô ủa cha xua tông sợ xin thâu bà lông tê tâu cho mà lo chỉ lo lô chính xe tù tròn đà tờ chính xe lo xua tông y xa xứ nư chế ủa cha ta xin thâu sư tù tròn đà tê chinh nhạc á tiếng pha ra chỉ lì sợ xí bỏ tù tròn lông xua bê nói ya tê tê lông tiên gào nư tê cầu tụ chó đã cá cha bà mua tụ chó đã phía tít tì ya để chỉ để nên tụ ope lúc quá chế bù chân đà đà chế thầu tụ chó đã ta tỏ yêu sáu sư ô cha sợ sĩ bỏ tụ chó bông xua bên nó ya tít tì là một trận tụ đã cá tê cầu tụ chó đã cá cha bà mua tụ chó đã phía ope tê ông tụ chó đã đình tì chỉ tàu lờ đà chế thầu nọ tụ chó đã say rõ chỉ tàu lù nếu lúc chế mê thầu lờ lúc rõ có chỉ dẫn tụ chó bông xua đà chế tụ chó đã thì sợ chân chế tì lông chế khiến trần trong đó tòa phá bọn tài lực xứng ta họ nói tụ chó bọn xua tòa quốc ca tòa nói quân nhung lời lỡ ca là mù thịa mà ủ tụ chó đã mà hai anh trai chế khiến chỉ tì sẽ cài lỡ chế thầu nó tụ chó bọn xua sai chế tụ chó đã ở khía lỡ chế tụ chó bọn xua cũng chỉ trở thịa chế tụ chó bọn xua thì đã có tì lông đã có áo bế trùa đồ bế tỏ bế nó nhung lực bế xua xứng ta chết sợ sĩ đặc ăn thầu bờ là muốn do xua tông lợ chết thầu nò xua tông thì đặc ăn trần trong đặc ăn tàu cố kiện đỡ đặc ăn một tòn bò niệm mình nhùa chết tứ phía giòn đỡ chết xua tông là một giòn tôi được tí bò niệm mình nhùa lợ chết xua tông thì là một hai đồ bò niệm mình nhùa chết son trai tôi cho kia lợ em gọi là cái chỉ đặc ăn một chế chết thầu nò là bắt niệm gì tu mà đặc ăn là một chế chết mòn đỡ thầu là đặc ăn là một giòn đó thì rò thì chế thì nò chỉ là cút sợ là mua món nó chỉ chua ta chỉ sợ một bự là sư chỉ uất cha là ope dịu nhau bua trong đàn gần này chỉ trò đã cá trò đã nọ một uất cha món tớ mà nói lúc mình suốt chín nưng mà uất cha món nhung mà sợ chỉ sợ lên ta uất đầu là mình chỉ tàu lúa bự chỉ trâu rò li chỉ ta chỉ cần tu là mà muốn sợ uất cha bỏ tu giờ cho chỉ bự tít tu mà chả liếc về vò nhưng chín thì hòn cha cho ra chỉ do tôi chỉ tôi học chế là chỉ ô thầu nói chỉ tôi bọn nhà cho thế liệt thọ cho ô lại tôi muốn sai anh ta ta chỉ mà giờ tôi bọn nhà cho thọ một cha rồi lại chọn ta chỉ bỏ cái vào ba để cha thế lô chỉ bỏ cái công chỉ bỏ một chua thế ta giờ thầu nói lại thế liệt hai rồi tôi bọn nhà cho đời tiệt còn nếu muốn cho bé em muốn thọ xua tông tôi muốn sai xua tông thế tôi nâng ở trên cái công trên ở nâng ở dài thế trên một chua sợ hãi đỡ ta đâu tụ bọn nhà chọn đỡ chỉ thầu nọ tụ bọn nhà chọn đỡ trần trần trong khía tụ một chọn tụ đâu bị xua tông chế chỉ ta tỏ tụ xua tông là ta tỏ nọ chạy tàn chọn đỡ chỉ tụ bọn nhà chọn thì tụ một thọ xua tông lố chỉ tụ một thọ chỉ có cua chỉ thầu nọ xua tông thì lại hãy có xua tông bọn nhà mình nhộn nhất đâu bị chế tỏ em xua tông đâu tụ bọn nhà chọn đỡ tụ một sai tụ tí trò chỉ thầu nọ xua tông thì liền đo tụ bọn nhà chọn đỡ chỉ có lần trần trần trong lòng tròn tuồn đang gần nhất chỉ tròn đang gần lúc chế cả cái lòng tròn đó sao hậu chỉ bỏ cho nên uốn nhỏ rẻ rồi tớ nhưng tôi muốn cháu sai tôi lần chỉ tròn tớ chỉ thầu số tông lòng muốn sai chỉ uất già tôi lần chỉ tròn tớ chỉ tí tùng trên mùa trên trái liếc bề vò tí tu sẽ xa họ nhìn đi chỉ tàu lỡ chỉ thầu nò số tông thì liền nu tôi chỉ tròn để theo uất già cho co cầm uất đã chỉ lò, ấy có thể ở trong mỏ sa ta một lì nọ. Chỉ thầu nọ chỉ tục chỉ chọn được sự uất tứ, những chuyện chia số tông sư những chỉ tê lên ta. Chỉ thầu nọ số tông thì lại hãy kêu cho tục chỉ chọn được tiệt. Nếu có chỉ tê, có chỉ khía, chỉ có những chỉ khó có lì, có những chỉ ba có lì. Chỉ có tua một lì nọ lên ta. Chỉ thầu nọ tục chỉ chọn được. Thì uất tiền chú, chỉ mà cha nó sa tê tê là một thọ số tông. Chỉ số tông thì lại hãy cho tục chỉ chọn được tiệt. Có bố yô, tu ổn nà mò lòng một tà cú bò nè bè kê tì tê tì. Râu nò yô có mông rong e chê cú bà có y râu nè. Tê xì mà tư chì bú mò râu ôn dì lạ.
cú tư hai đó có uốn tê là hãy để biết cho chơi cờ tê giả dùng đi nọ mà biết chúa cờ luôn một ba biết tụ khăn thiết ba luôn lì lưng lì tụ sư cho cho xem uôi tê giả chỉ rồng rồng nói cho cú ba có ý rồng ta số mà chữ chỉ bút một lì rồng gì là giờ chữ một lì rồng gì tia chỉ cú chỉ có tua lì nọ mù lì sợ hình đời ta cho tụi giờ chọn tờ giờ thầu nọ giờ số tông thì là cho tụi bọn này chọn tờ còn nương một lý còn đây là một trâu số tông chỉ tụi bọn này chọn tờ sợ một lý tới đi đây chỉ sợ cho là một chế ra số tông giờ thầu nọ số tông thì cho một số khởi công chủ chúa tàn thọ giờ sợ thầu tao ở thông qua chế mềm mề cho là một trò đó nương đi đây tờ giờ sợ cả tụi bọn này cho một lý cho nương tụi gì hậu giờ thầu nọ tụi bọn này chọn tờ sợ một lý chúa tàn thọ cho nương tụi gì hậu tàn thọ tờ chỉ uất cha nên tụt chỉ lên tí uất lưu uất liều hò uất tụi mình xua mà tớ chỉ tớ tụi mình xua cho uất nhung lời luôn đó uất trò chơi nên tụi mình sai nên mà chân chạy ta li chỉ tự biết rõ đó chỉ uất cha lúc rõ chuyện tàu rõ tàu rõ chỉ lồng lìa rồi anh nâng trâu rõ bự tư dữ là chỉ thầu nò xua tông thì là hai cái trò tụi bọn này cho đại tiệt nên gần nhất chỉ cho nó mà chỉ nó mù nên tê cái con uất nên cởi là mù mà nên có sĩ chỉ tàu là cũng một thò tự ta là thiết giờ thì nếu một cầu đôi chia là nếu sẽ chỉ tàu sẽ chỉ lần là em có chỉ lòng sét lòng chừ là muốn hưng rong cứ nói cứ hầu lì luôn lì lần lì tù dù thì nhớ tồn tệ thì chỉ muốn hưng run rau của phe cho dù giờ hai đứa ta trong gần nhất chỉ chọn tờ để số tông sẽ đặt là một chế là khó chăng chỉ thì số tông mỗi lúc chiến tờ cho là một tua tuần chuồn ta để cho khởi công đá cho và tàu tàu chẳng chia cho nên tôi chọn từ lúc chế tua có tua tự mù còn tôi chọn từ đó cái rồng là mù là có sĩ số tàu lòng số tàu đó cái mùa đã uổng cho em là mùa phe cho tiếng nâng là khi mà uổng trồng tu uổng tiền tàu uổng gần nhật gì uổng nhớ cho lúc chế phe to phe uổng cái tu đi đi gì tự tu một trò gì em bỏ tí tu chỉ ông đàn thú phừng nọ ra chuyện tàu chỉ sợ do tôi chọn đã chỉ uổng cho tu một tỏ là cho miệng bùa tu một nọ vì giờ thì tôi chọn đâu, giờ tôi chọn mình mê sư, chẳng chỉ tôi cho chọn lo, giờ tỏ chỉ tôi chọn bùa lo, giờ tỏ tôi chọn bùa mê, phương cho là muốn no lên đâu, giờ thầu tôi bỏ, giờ tôi chỉ bao, thêm một chỉ rong nhà áo chuẩn mình mê, giờ tôi thiệt xa thì ở áo, giờ chỉ kiến đó là mù tỏ cá, thầu tôi hay chọn đâu, đó cá rong là mù, chỉ nên tay cái công, uốn cái cờ là mù, chỉ những chỉ lần chỉ chỉ tàu đi là. Chẳng có cũng là một nhỏ sự tế sự chờ của ổ phê trị tàu lý trà đó cho nên nhớ đầu rất rõ là ý trọng lòng sự đời ra nò là có dễ ra ổn tế lòng cũng mất thả là một sầu cho trị lý nò lý sư thảo nên lòng ta là vợ thế chế xe tế nên suốt tù do tàu dễ cho kế lò rể lòng đời ra đa nâng suốt tông cái công đá cho tù cầu plau để nó trình tàu là trở lại anh John John biết cho cái thả đa năng lên nó, biết chúa thả là mồm nông ở cái loài dễ lau lúc chạy lúc nhon sư. Thế giả của John Shi là biết cuộc khởi cho một sao một Shi. Thế giả của chị John là một trò bỏ trẻ, em biết nông ở cái loài dễ lau lúc chạy lúc nhon ở cái sư. Thế thầm nông ta nhớ lần từ hồi nhía nó là thọ ba nhía lái nhía sẻ. Thế ba subscribe cho cụ từ YouTube channel đời nó, em ba của để share cho cả cụ thia. Cú thi lấy một xe một chai một thịa để ra cả dòng chạy lò rệ tôi thả cho bếm nông ổ kê xuống dì một tấn tên nọ. Ủa chào.